Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla, moo miŋ too niŋ kontoŋ kendoo la, ka ali tentu ka ali jayi ali la lamoyi kuu ɲiimaa la, ali niŋ ali baadimmaa lem Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo bulu i ka a fo miŋ ye ko Lamin Jaiteh. Mister Jaiteh be diyaamu kaŋ, a ye yitandiroo ke ko Adama Barrow aniŋ Yaya Jammeh baadiŋolu minnu ye a loŋ ko i ko a baadiŋolu le, i siita State House. A ko Barrow la diyaamoo waati wo waati wo leŋ ka Gambia diŋolu ke fayi ɲoo kaŋ, aniŋ fanaŋ ka histoire wulindi ɲiŋ bankoo kaŋ, kuma jawoo miŋ ye a loŋ ko a ka wo le fo moolu ye. Loojaŋ siyo walla diyaamu jaŋo miŋ ye a loŋ ko a ka wo le ke, a ko peresidaŋolu maŋ wo ɲaa soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Walla duniyaa kono, peresidaŋolu ka i miira muŋ na, muŋ be a tinna la i la bankoo diŋolu be kayiroo soto la, i be i la bankoolu develop la, wo kamma la i maŋ ɲaa soto ka tara siiriŋ montoo waati aniŋ feŋ, ka tara diyaamu kenseŋo fo kaŋ. Kumoolu minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i lamoyi a la faŋo bankoo la ɲaato taa be ka tara jee, walla bankoo diŋolu, walla kumoo miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a moyi a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be i niyo laa la, wo Adama Barrow be ka wo saata a la diyaamoolu ɲiŋ kono. Lamin Jaiteh continueta a be saataroo ke kaŋ ka yitandiroo ke ko Barrow diyaamuta waati wo waati na hani a ye holidays miŋ ye a loŋ ko a bota wolu la Mankamaŋ Kunda. Niŋ a maŋ ke kajafiroolu ti, aniŋ fanaŋ ka tara siiriŋ a joko musu keebaa miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ a niŋ a mamariŋolu ka tara kuma bee fo la. Aniŋ fanaŋ taali la, Lamin Jaiteh ye wo fo, a be diyaamoo kaŋ, a be fanandiroo ke kaŋ wo kumoo ɲiŋ na, ali be wo moyi la kibaaroo kono. Wo koolaa miŋ fanaŋ diyaamuta, wo diyaamuta, a be yitandiroo ke kaŋ ko bankoo diŋolu ɲanta i ye i la ɲantoo jiibee, aniŋ fanaŋ niŋ i be kartee fayi la, i si siloo jiibee miŋ ye a loŋ ko i be kartee fayi la wo la. I la kartee fayoo si ke i la mantaa beŋ ti, niŋ i ye a fayi siloo ɲiŋ na, walla fanaŋ i si i la interest jiibee, i kana a jiibee ko n niŋ kaari mu baadiŋolu ti, walla ka a je ko n maŋ lafi kaari dammaa la, n faŋo kuŋo la lafoo dammaa kaŋ, bari n si bankoo la interest ɲiŋ jiibee kartee fayoo kono. Wo kamma la bataa doo be laariŋ bankoo diŋolu kaŋ, a te tala laariŋ i kaŋ, ali be wo moyi la kibaaroo kono, m be naa ŋa duŋ ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ ne kono ka jiibeeroo ke. Kontondiroo niŋ jayiroo baaliyaa, atelu minnu ka lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa lem Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa. Assalamu alaikum. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ ɲiŋ wulaaroo la bii talaata luŋo, ali niŋ ali baadimmaa lemu koteke Lamin Jaiteh. N naata ka diyaamu Gambiyankoolu ye koteke. Ŋa peresidaŋo la interview doo moyi, a be diyaamu kaŋ former president la family ye. Ko i ye a waliŋ State House. Diyaamu jaŋ ŋa a lamoyi, ŋa m bandi, pointoo doolu be jee, niŋ i ye wolu lamoyi, i ka a je ko, nte la jeeroo to, wolu mu meŋ ti, wo le mu ka moolu fayi ɲoo kaŋ. President Barrow ɲaŋ na ɲiŋ faham la ko, Gambia maŋ ke a taa ti, aduŋ luwaa le ka Gambia mara. Wo le ye a tinna nte ko Gambiyankoolu ɲaŋ na feeroo ke la, i ye falindiroo ke i la peresidaŋo la. 2026, n fele a be a kaŋ naŋ. Ŋa a jiki ko wo mu big chance le ti Gambiyankoolu ye puru ka falindiroo ke peresidaŋo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Peresidaŋolu maŋ ɲiŋ diyaamu jaŋo ɲaa soto noo. I be i miira kaŋ suutoo tili, i be muŋ ne ke noo la i la banku diŋolu ye, banku diŋolu ye jikoo meŋ soto wo to. Bari peresidaŋo meŋ ye a loŋ ko a la liifoo be Mankamaŋ Kunda, aniŋ a la taa Mankamaŋ Kunda, aniŋ State House, moolu ye a waliŋ waati wo waati a ka diyaamu meŋ ka lafi la montoro waatoo sii la. I ka naa wo kumoolu bee tenteŋ, i buka taa soto jee meŋ ye a loŋ ko wo si ɲiŋ yitandi ko ɲiŋ ne mu bankoo la saama ti. Woto peresidaŋo diyaamuta bii, bee Gambiyankoolu ye jikoo soto, walla i ye hami kote soto, i buka wo je. Story le mu, niŋ i ye story lamoyi faŋ, i ka a miira ko, niŋ moo siita a mamariŋolu koto, nuŋ to musu keebaariŋolu ka sii i mamariŋolu koto, walla keebaariŋolu ka sii i mamariŋolu kurundi faŋ na, i be ntaaliŋolu saata le. Niŋ peresidaŋo ka i miira teŋ ka sii, wo le ye a tinna a ɲaŋ na kumaa la baake kabiriŋ peresidaŋo be advice-olu taa la. A ye moolu taa mennu ye duniyaa kalaŋo le, i ye dookuwolu ke fo retire-ta. I ye duniyaa taa niŋ naa ɲaa loŋ, i ye duniyaa kalaŋo loŋ. Wo fisaata ka tantankosilaalu kafu ɲoo ma, mbiri kotoolu, ka wolu kafu ɲoo ma, ka wolu taa, truck driverolu, ka wolu taa, ka wolu ke a la adviser ti. Niŋ wo nte i si a peku peku noo, ka a hakkili bulandi. Diyaamoo meŋ ka a ke teŋ, wo nte Gambiyankoolu la suuloo ti. Nte ŋa a miira niŋ moolu naata i kaŋ faŋ, hani former President Jammeh la family le ye a waliŋ. Kumoolu be jee meŋ siyaata i ɲaŋ na meŋ fo la wo le. Ka a yitandi moolu Gambiyankoolu la ko, aniŋ wo la family la ko, i lafita Saul Badjie la feŋolu taa la a bulu, nte ko hani, wo te ke la nte jamaanoo. Aduŋ nte ye responsibility le taa Gambiyankoolu ye ka a yitandi ali la ko, n be taama la tiliŋo aniŋ tooɲaa la, aniŋ n be taama la luwaa. Saayiŋ bankoo la luwaa le ye a yitandi ko i ɲaŋ na wo feŋolu taa la wolu bulu le. Baawo feŋolu maŋ soto siloo kaŋ. Bari ite ko hani, ite ko wo te ke la ite la jamaanoo. Bari ka moo doolu kumbondi wo be ke kaŋ i la jamaanoo. I bota Busumbala saayiŋ, dulaalu to ka moolu la kordaalu boyi. Ŋa a miira the same luwaa le ye a yitandi ko wo moolu la kordaalu ɲaŋ na boyi la. Luwaa meŋ ye wo yitandi, wo le ye a tinna, wo le ye a yitandi ko ɲiŋ fanaŋ na ɲiŋ kenoo kordaalu ɲaŋ na taa la i buloo kono. Bari ka i faŋ kendeyandi wolu ɲaa koto ka a yitandi ko i ko i be ali la feŋolu taa la ali bulu, nte le ko hani. Because ŋa meŋ koroosi, President Barrow buka pare ka responsibility taa. Wo to a maŋ jari ka ke Gambia la ɲaatonkoo ti. Gambiyankoolu, it's the right time puru ŋa kafu ɲoo ma ŋa falindiroo ke. Aduŋ ŋa miŋ koroosi ɲiŋ bankoo kaŋ, nte la koroosiroo to, hani ɲiŋ bee be keriŋ, moolu be jee meŋ, wolu ka tara puru ka moolu le kamfandi, walla i ka siye doolu le kamfandi puru ɲiŋ kamma la, walla i ka political party doo kamfandi ɲiŋ kamma la, hani ŋa maŋ tara keeku kaŋ ka kaari wolu dankondoŋ saaje ko i ye kamfaa, i ye tara kamfaariŋ, bankoo be tiɲaa. President ka sii, meŋ ye montoroo waati sii, a ka diyaamu. I buka a loŋ moolu mennu faŋo ye karteo faa a ye, i buka feŋ taa noo wo diyaamoo kono, meŋ ye a loŋ ko itolu si jiki ko, woto ntolu be yilila la ɲiŋ ne ma jaŋ. Naata moolu ye president waliŋ, a yitandi i la ko, nte mu president le ti nuŋ komeŋ ali la Yaya Jammeh mu president ti ɲaameŋ. Bari president buka kuu ke noo, luwaa le ka bankoo taamandi. Luwaa le ko teŋ, a ko teŋ, a ko teŋ. Nte faŋ president faŋo maŋ kuu noo jee, baawo nte niŋ atolu bee be luwaa le koto. I maŋ daha. Bari ka a fo luwaa lafita, i lafita siŋ faataa la puru ka ali la feŋolu taa la, nte le ko hani, a kana ke. Saayiŋ jumaalu le lafita a taa la, wolu le mu moolu ti mennu mu moo jawoolu ti? Jumaa le beteyaata meŋ ko i kana a taa? Ali ŋa feeroo ke ŋa n na bankoo maraɲaa faliŋ. I ye a je ɲiŋ maaɲaalu mennu be keriŋ, wo le ye a tinna moolu, patiriŋolu be siyaa kaŋ. Moolu be finti kaŋ ka a yitandi ko itolu be political party le loo la, i fanaŋ lafita ɲiŋ bankoo ɲaatonkayaa. Because Gambia la maraloo, Gambia marankaŋo, President Yaya ye kummaayaa meŋ soto, n maŋ wo je Gambia la ɲaatonkoolu bala bii. Moolu ye a je ko ɲiŋ be ɲiŋ meŋ na teŋ, nte fanaŋ si a noo le, woto saayiŋ moo wo moo si ɲiŋ mansayaa ɲini noo. Niŋ dimaasoo siita walla sibitoo, i ye moolu invite, i ye naa. I be a fo la Macky Sall le ye n koolaa ko ɲee be miŋ to, n ko a ye n fele santoo to. Nuŋ to mansayaa le be ite bulu. Ka jele, presidentolu maŋ jeloo ɲaa soto. Bankoolu la presidentolu maŋ jeloo ɲaa soto. Puru i ye presidento je a ye jele fo moolu ye a kaŋ. Ŋa a je presidentolu ka muyi le. Bari puru i ye jele fo ka haha tayi, n nana maŋ a je dulaa niŋ a maŋ ke ɲiŋ banku ti. Adviser ali be muŋ ne la, ali be muŋ ne la, moolu be ali joo la i la kodoo la. Ali faŋo ye a loŋ ko alitolu, nte niŋ atolu bee nana maŋ wo ɲoŋo je. Niŋ adviser kendoolu be Adama Barrow bulu, President Barrow bulu, Gambia n ka mennu joo n na kodoo la, wolu maŋ ɲaŋ na ke la moolu kamfandilaa ti. I maŋ ɲaŋ na ke la moolu ti mennu ye a loŋ ko waati wo waati ka tara looriŋ, meŋ diyaata i ye ka other political party attack, ka diyaamu moolu. Wo le ye a tinna nte ko ali Gambiyankoolu, ali ŋa karteo fayi UDP ye. Daliiloolu le be nte bulu. Nte la UDP supporto, daliiloolu le be n buloo kono. Ɲiŋ 2021 electiono meŋ tambita, United Democratic Party niŋ i la five point agenda meŋ naata ka a yitandi Gambiyankoolu, wo dammaa ye Gambia samba le. Woto si a loŋ ko feeroo landiriŋo be wolu bulu le puru ka ɲiŋ bankoo samba. Bari balaŋo kenseŋo aniŋ konnanteyaa kenseŋo ye a tinna moolu ye, bari n ko n faŋ Gambiyankoolu ye karteo fayi, majority ye karteo fayi UDP le. Mennu maŋ karteo fayi, wolu maŋ UDP bali karte kesoo la daliili kaŋ, niŋ a maŋ ke balaŋ kenseŋo ti, aniŋ ka a je ko konnanteyaa kenseŋo le be sondomoolu kono. N be ɲiŋ alihaaloo meŋ to, Gambia be situationo meŋ to, Yaya Jammeh miŋ naa jaŋ waatoo meŋ na, aniŋ any plan maŋ naa, itolu naata meŋ na, wo lemu kari 6 dammaa ntolu be bo la mansayaa la. I niŋ feere kote maŋ naa, n be mansakundaa le faliŋ na doroŋ kari 6 ŋa a dii civilianolu. Feere te i bulu. Yaya Jammeh ye sanji 22 meŋ ke, a tarata moo wo moo la, niŋ meŋ bulata a hakiloo kono, a ka wo le ke. Bankoo duŋ buka taa wo ɲaama. Ŋa Adama Barrow samba naŋ ko, Adama Barrow sanji 3 niŋ a ye wo le fo. Ŋa dookuu dantaŋ ŋa wo le dii a. Ŋa mennu dii a la, a maŋ wolu ke noo. A ye fayi, taata i fayi wuloo kono. Moolu ye ite samba naŋ présidentyaa la, i ko i ye ko ntolu sila ka futa ɲoo ma, sila kuwo le mu n na problème pour ka futa ɲoo ma. I ko i ye ko m be wo le ke la, ali agreeta wo la, i ye i samba naŋ, ite maŋ naa wo ke, i ka taa bunjaŋolu loo, i ka a fo wolu ye ko ŋa dookuwo ke. Saayiŋ i niŋ i sartita meŋ na wo duŋ? I la wo dookuwo nafaa le be a la baŋ, fo wolu suulata wo le la baŋ? I niŋ ntolu ye meŋ fo 2016 niŋ Adama ye meŋ fo, hani bii, ŋa sanji saba, dookuwo ɲaŋ na ke la wo sanji saboo le kono. Bari m be sanji seeyinjaŋo kono ɲinaŋ, Adama la maraloo niŋ saayiŋ teema, wolu kono kiliŋ te jee a ye meŋ ke noo. Feŋ te jee a ye meŋ ke noo. Woto Gambiyankoolu ye karteo fayi UDP ye. Mennu ye a loŋ ko i niŋ i la planoo naata le, planoo laariŋo le be i bulu, i be wo planoo le nooma le pour ka a je ko i be Gambia yiriwandi la ɲaameŋ. Ɲiŋ meŋ alihaaloo meŋ be keriŋ teŋ, ɲiŋ naafulu kasaaroo meŋ be keriŋ teŋ, ŋa a moyi kabiriŋ président fintita jaŋ, a ko auditoo la report, i ka meŋ report, a ko wo mu wolu la opinionoo le ti doroŋ. N ko wo luŋo nte kumboo le bulata n kono. N maŋ karaŋ ɲaa wo ɲaa, bari auditoo la dookuwo nte fanaŋ sobita wo le la. Adama Barrow kaloo a ka a fo seedee maŋ soto. Fo auditoolu ka diyaamu kuŋo fee le. Ŋa a miira kayitoolu mennu be laariŋ officeolu to ka wolu le taa. I dunta ɲaamiŋ, wo dammaa maŋ kaaɲaŋ seedeyaa la baŋ? Auditoolu la report wo dammaa maŋ kaaɲaŋ seedeyaa la baŋ? Baawo i ka kayitoo bondi, i ye kumandi ite meŋ kayitoo ɲiŋ sign, i ye i ɲininkaa. I ye a explain, i ye a yitandi i la ko ɲiŋ wo ɲaŋ na duŋ na jee, muŋ na a maŋ duŋ. I ye wolu bee fo, i ye i la daliiloolu. Auditoolu naa sii, i ye wo bee kafu ɲoo ma, i ko ɲiŋ ne mu ntolu la seede jaaroo ti ko i ye tiɲaaroo ke. I ye soŋ. Wo maŋ kaaɲaŋ Adama fee a ka a fo corruptionoo keloo maŋ diyaa fo i ye evidenceolu soto. Saayiŋ ite be muŋ evidence siifaa la, a maarii ye video bondi naŋ ko ɲiŋ be kayitoo sign na waatoo meŋ na aniŋ a bi taa waatoo, ite be wo evidence siifaa la. I maŋ a je ŋa anti-corruption bill samba na National Assembly. National Assembly ŋa, kabiriŋ audit reportoo fintita, n ko nte ŋa a miira i be wo billoo le samba la, corruption bill le samba la. I certificate of urgency naki wo la pour kataba kiliŋ ŋa moolu ye n na naafuloolu seyi. Bari hani, niŋ nte bota jee. Ɲiŋ ne faŋo faŋ, Adama la ɲiŋ billoo meŋ faŋo ye a loŋ ko i ye a samba parliament ɲiŋ, ex-presidential bill. Ɲiŋ ne faŋ faŋ ɲaŋ na a tinna Gambiyankoolu ye finti siloolu faŋ kaŋ, ka i la kamfaa niŋ i la niikuyaa yitandi Adama Barrow la pour a ye jii ɲiŋ mansakundaa. Ite be ɲiŋ bankoo kaŋ, ite ye a tara mennu be ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu ka joo jelu la. M bee ŋa wo loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka naa a fo niŋ n bota présidentyaa la, nte ɲaŋ na, wo le mu nte faŋo ɲaŋ na président, comme a maŋ a fo n ɲaŋ na ke la kiŋ ti. Bari a ka kiŋ kumoo meŋ fo, ate lafita wo le ye continuer, ate ye ke wo ti. Gambiyankoolu, a balafaa warata le de. I ye bo présidentyaa la, i niŋ président meŋ be siiriŋ, i niŋ a ye kaaɲaŋ joo la. Ali la officeolu ye kaaɲaŋ. Dookuulaalu ye tara i bulu, moto naani ye tara i bulu, i lafita taa la daa wo daa, ite bi taa la wo to, security be i bulu. Président wo ye i daŋ muŋ ne la? Président wo ye i daŋ muŋ ne la? Woto Gambiyankoolu, ŋa meŋ je wo le mu fo n si feeroolu ke 2026, ŋa ɲiŋ bankoo faliŋ, ŋa n na mansakundaa faliŋ, ŋa président mansakundaa ɲaatonkoo faliŋ, ŋa mansakundaa faliŋ. M be a moyi la i la doo la forumoo kono, a ko haa, niŋ i ye a juubee Gambia te taa noo, because n na department wo department be ɲiŋ bankoo kaŋ, i bee overstaffed le. I la NPP forumoo kono. N ko niŋ a overstaffed, n ko, fo alitolu ye a miira saayiŋ kuu le ɲiŋ. Ntolu ŋa wo le suutee juuna kabiriŋ 2016 ko niŋ n naata n si institutional reform. Jumaa le balanta a la? Adama Barrow, a kuŋ kiliŋ nafaa kaŋ. Niŋ i ko ate ye meŋ wo meŋ na, niŋ i ye ɲiŋ ke a be i la politikoo tiɲaa la. Hani niŋ wo kuwo be bankoo tunendi la, a be ɲina la wo la. To, ala baraka baake wo. Ali niŋ ali baadiŋ moolu laaminte. Yo, assalamu alaikum. My Gambia, m be ali bee kontoŋ na soomandaa la. Alamiso soomandaa. Wulita kayira la, ali maŋ tiɲaa na kayira la. Jeekuwolu niŋ moyikuwolu, Alamaa ke la n ye kayira ti. N na bankoo fanaŋ, Alamaa kayiroo niŋ tenkuŋo sabati la jee. M be duwaa la n na alifaalu bee ye ɲiŋ kafoo kono jaŋ. Too fo buka sooneeyaa, wo le ye a tinna n ka a fo ka duwaa la alifaalu ye doroŋ. Baawo niŋ n ko alifaalu, moo wo moo i si i faŋo je noo a kono. Alifaalu le be ɲiŋ forumoo kono, woto niŋ n ko m be too fo ke la jaŋ, n te a baŋ na. Baawo ɲiŋ kafoo kono moo kendoolu dammaa le bi jaŋ. Bari m be ali bee kontoŋ na, kontondiroo be ali bee, kafoo diŋ kemoo bee. Yoo, niŋ wo bota a la, m baadiŋ Gambiyanoolu, Gambiya la kuwo fo balafaa. Wallahi, Baawo Gambia diŋo, i la kaŋo, a mu i la kartee le ti. I la kaŋo mu i la kartee kesoo le ti. Wo kartee kesoo, wo le ɲanta i faasaa la bankoo kaŋ, wo le ɲanta luwaa kendoo fanaŋ sabati la i la bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna, ali ka moolu jiibee, miŋ maŋ ali kanuntee ti, waraŋ ite laata ko miŋ be bankoo luwaa kendoo naa fee la naŋ, miŋ be banku diŋolu nafaa la, a ye ite faŋo nafaa. Bari nte ka a je le ko, Gambia diŋo doolu buka wo jiibee ko, niŋ kartee kesoo, ɲiŋ ne mu nte la foroyaa kaŋo ti, ɲiŋ ne ɲanta nte faasaa la n na bankoo kaŋ, ɲiŋ ne ɲanta n na baluwo sooneeyandi la. Bari Gambia diŋo doolu buka ɲiŋ jiibee. Gambia diŋo doolu ka miŋ ne jiibee, kaari be n na patii le to, m batu naŋ ɲiŋ kartee kesoo dii a la. M baadiŋolu, i ye i la kartee kesoo dii miŋ na, i ko kaari a be i la patii le to, waraŋ ite maŋ lafi kaari la, wo le ye a tinna i be i la kartee dii la moo la, miŋ ye a loŋ ko, m baadiŋolu, wo te i nafaa la feŋ na, fo a ka i la bankoo miŋ murundi kooma. Gambia diŋolu, ali ɲanta ɲiŋ ne loŋ na. Kartee kesoo, i la ɲiŋ kartee kesoo, i ka miŋ soto teŋ, wallahi, m baadiŋolu, wo le be i la baluwo ɲiiɲandi i la bankoo kaŋ. Wo le be a tinna fanaŋ i la dipiteelu ye loo bankoo la kuwo ye. Bari m baadiŋolu, ali ka ali la karteelu dii miŋ la, ali i koroosi. Ite be bataa la, wo be moto ɲiimaa borondi la, i ye naa muruŋ, i la kodoo, i ye koridaa kendoo fanaŋ diyaa ɲika a la, i ye a dii a la. M baadiŋolu, aniŋ wo bee, wo dipitee be jikiriŋ miŋ na koteŋ, a maŋ naa ite la interest jiibee, a naata mansa la interest jiibee, a ɲinata ko ite la foroyaa kaŋo le dii a la, wo le mu i la kartee kesoo ti. Wo le ye a tinna i loota teŋ. Bari Gambiyanoo doolu fo niŋ sa ke ali la, kaatu ko i niŋ moo ka tara saatee kiliŋo to le, i ye a jikoo loŋ, i ye a loŋ ko niŋ a siita ɲiŋ dulaa faŋo to, ɲiŋ palaasoo to, a te ali maakoyi la, a bi taa la a kuŋ kiliŋ nafaa kuwolu la jee, i ye i la kartee ɲika i ye a dii a la. Bii ɲiŋ daliiloolu le ye a tinna Gambia a murunta kooma. Baawo niŋ i ye dipitee sindi dipitee buŋ kono, ite buka wo faŋo boyi ka bankoo la kumoo fo, niŋ a maŋ ke Adama Barrow kuwo ti. M baadiŋolu, a balafaa warata. Ntolu la bankoo be tiiɲaa kaŋ. I be mansa jookandiŋ naafulu baa la. I be itolu dipiteelu fanaŋ jookandiŋ naafulu baa la. I ye moto kendoolu soto. Motoo miŋ ye a loŋ ko a si taa fo sanji 5 niŋ i ye a mara kuu, feŋ maŋ ke a la. Haa. Bari Gambia diŋolu, m be miŋ fo la ali ye, ali a jiibee ali be ali la kartee dii la miŋ la. Niŋ nte niŋ i ye a je m buka Sidi Njai la kumoo fo. Niŋ Sidi Njai wolu, ɲinnu le lafita fitinoo mala la bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna bankoo diŋo doolu i wudaayita puru ka bankoo bula. Feŋ teŋ fo i maŋ lafi ka faa juuna. I maŋ lafi fanaŋ i niŋ i la dimbaayaalu ye faa. Baawo moo bee wo waatoo ye a loŋ ne jooraŋ siifaa miŋ be bankoo kaŋ, ye a loŋ ne fanaŋ mansa siifaa miŋ be n na bankoo kaŋ. Wo Sidi Njai kiliŋo, wo le be Equatorial Guinea. A wulita naŋ, a naata a ka a kana missionoo la Gambia. Anduŋ m be a je kaŋ ne ko, a be a la missionoo complete kaŋ ne. A be a complete la ɲaadii le? Adama Barrow be a ɲika la, a be a tambindi la ali ɲaato. Baawo i ye a loŋ ne ko Gambia, tribalism politics le bi jee. Wo tribalism politics, Sidi Njai bota parti jamaa le to? A bota APRC le. So saayiŋ i be miŋ try kaŋ, North Coalition, i be wolu le kata kaŋ puru ka i laa niŋ APRC doo kaŋ, nte la jeeroo to, puru ka Sidi Njai taa ka a tambindi. Kaatu ko Adama Barrow te loo la noo three term la, third term. So i be a je la, Gambia diŋolu, Sidi Njai niŋ i ye a je bii, a maŋ sii noo, a be duŋ na dulaalu bee to, a be dookuwo la a faŋo le ye. Ka ko niŋ i taata niŋ i ye a ke candidatoo ti, Sidi Njai te duŋ na noo niŋ dulaalu bee to. So woto saayiŋ ne Sidi Njai be a la gamesolu play kaŋ, m baadiŋ Gambianolu. So you have to sit down. Some people have to stand and watch this guy, what he's doing. Because niŋ a la kuwo siyaata le. Bari nte buka a la kumoo fo de, because like, when you are talking somebody miŋ ye a loŋ ko, Ite ye a loŋ ne ko wo maŋ important nuŋ. Bari Adama Barrow la mansakundaa, wo doroŋ ne be niŋ importantindi la. Yaya Jammeh biriŋ a loŋ ko a duuta, a duuta le, a loŋ ne ko Sidi Njie, like, m be naa sacrifice doroŋ, n naata fayi Gambia diŋolu kaŋ. Haa, i ye Sidi Njie dii naŋ wo le ɲaama. A la ministeriyaa jiibee nuŋ, a maŋ mee nuŋ. Bari Adama Barrow le naata a muta. A ye a extend because of muŋ ne mu, wo waatoo i be a ɲini kaŋ i niŋ Yaya Jammeh i si coalition ke noo ɲaadii le pour ka UDP taa ka i boycott. I ye taa i ye i la party loo. I naata wo le ke. Wo le ye a tinna Sidi Njie naata a ko a be missionolu la. M baadiŋ Gambiyanolu, woto ali a jiibee, ali ka ali la kartee taa ka a dii jamaalu la. Moo siifaa jamaalu la. Wo le importantta. Niŋ bankoo niŋ a tiɲaata, a tiɲaata m bee le ye. Bari niŋ a be tiɲaa la fanaŋ baake, a be tiɲaa la atolu le ye, atolu minnu be siiriŋ bankoo kaŋ jee. Because niŋ a duuta, ntolu be a fo la ko tubaabu duŋ bi jaŋ. I la family dantaŋo, i si miŋ naa fee naŋ noo, i be a kata la le i ye wo naa fee naŋ. I si miŋ naa fee la naŋ noo, i be a maakoyi la a la daaɲiniŋo to le. Woto m baadiŋ Gambiyanolu, ali a buka niŋ ke tubaabu duŋ kuwolu la de. Ali ka niŋ ke ali faŋolu la. I ye ali la luwaa bukoo muta jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta atolu tanka la, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta atolu la baluwolu sooneyandi la ali la bankoo kaŋ. I ye a muta, i ye a fayi banta. Still, ali be wolu faasaa kaŋ. I ko fanaŋ, UDP, wolu le ye Adama Barrow jamfaa. Bari wo koyita le de. Adama Barrow niŋ UDP nkoolu minnu taata, minnu ye a loŋ ko wolu le bo ka party loo Adama ye. Adama naata wolu le muta koteŋ, a ye i jamfaa. Woto saayiŋ, m buka a moyi koteŋ de. Wo UDP nkoolu miŋ ka a fo ko UDP le ye Adama jamfaa, m buka wo moyi wolu la de. Saayiŋ wolu ye i deyi le teku. Wolu ye i deyi le teku, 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 teku. I buka a moyi ko wolu faŋo be keeriŋ. Niŋ ŋa miira, komanto, Maimuna Sise Dabo, a be Brikama, a be diyaamu kaŋ platform to, ka a daa tiliŋ UDP nkoolu la, ka a daa tiliŋ ntolu la alifaalu la. Bari bii, Maimuna Sise Dabo, a niŋ a la audio kiliŋo m buka a moyi. A niŋ a la audio kiliŋo m buka a moyi. M baadiŋ Gambiyanolu, Adama Barrow ka loo wolu la, ka a fo ko Maimuna Sise Dabo, wo luŋ a kontaanita, a ko a ye ko niŋ n si buŋo dii i la noo State House, m be buŋo dii la i la le, niŋ ye a tara luwaa ye n faasaa la. Bari bii wo Adama kiliŋo, wo le maŋ lafi ka Maimuna Sise Dabo faŋo je a ɲaa la. Ali ko Gambia, ali ko duniyaa, wo le ye a tinna bii, niŋ i be bii kono, i miira sooma la. Haa, i miira sooma la de. Maimuna Sise niŋ a la wo kafoolu, bii i buka moo moyi miŋ ye a loŋ ko i be diyaamu la Adama Barrow la kuwo la. I te i la audio moyi la. It's only Du Sano miŋ ye a loŋ ko a ka naa naŋ ka finti ka kumoolu fo. Wallahi, Gambia, ali ali la karteelu taa, ali ye a maabo, niŋ ali karte fayoo siita 2026. Ali ye ali la kartee ɲiŋ taa, ali ye a dii UDP la. Wolu le si ɲiŋ bankoo bondi noo, wolu le si ɲiŋ bankoo develop noo, wolu le si ɲiŋ bankoo samba noo ɲaata, ɲiŋ le si ali la baluwo fanaŋ sooneyandi noo ali la bankoo kaŋ. Woto m baadiŋ Gambiyanolu, a maŋ taa daani la de. Niŋ m maŋ ali faŋo la ko i ka moo daani kuu le la, niŋ ye a tara i suulata a bulu wo le. Bari nte te ali daani la de. Niŋ ali ye a ke ali faŋo ye loŋ, niŋ ali maŋ a ke ali faŋo ye loŋ. Woto ali niŋ baara. M baadiŋolu, m beelu ye a moyi, Mister Jaiteh ye miŋ fo, Lamin Jaiteh, m be a tentu la ka a jayi, diyaamu kendoo muŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke, aniŋ audio boy muŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ diyaamuta. Basically, Mister Jaiteh la kumoo ka a sembendiyaa doroŋ ka a fo ko Adama Barrow every time a diyaamuta. I si a je ko bankoo diŋolu ka dammaalu fayi ɲoo kaŋ doroŋ. Tribalism neŋ, aniŋ kumoolu munnu ye a loŋ ko moolu be kamfaa la ɲoo kamma dammaa le. Ka moolu suusundi ɲoo kaŋ. This is a complete method of divide and rule, Adama Barrow ka miŋ ke. Anduŋ niŋ moolu maŋ taa niŋ hakkiloo la, i be taa i faŋ je la kuu kono muŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Baawo Barrow ka maa ɲaamiŋ na, nte ye a miira ko it's not the way that he is supposed to. Anduŋ a leadership, like Mister Jaiteh said, a responsible leadership. Wallahi, wo maŋ time soto. Wallahi, n ka wo le fo de. A maŋ time soto a ye tara jaŋ, ka tara diyaamu la doroŋ. 2 hours i ye moolu sindi i be kacaa la doroŋ. I dammaa i be diyaamu la, i be i buloolu fayiŋ fayiŋ na, i be kuwolu ke la. No, no, no. We have a lot more to talk about. Muŋ ye a loŋ ko bankoo la nafaa le. We have a lot more to think. Muŋ ye a loŋ ko bankoo, a be ke la bankoo la nafaa ti. And developmental ideas, a lot more on Barrow's table, muŋ ye a loŋ ko a si tara engageriŋ wo la soomandaa wulaata tilibulaa, anduŋ bankoo si a faŋ je a kono. Yoo, bari bituŋ duŋ niŋ a ye wolu bee tu jee, thinking that storytelling is the method of convincing people or ka moolu dammaa le fayi ɲoo kaŋ is the only method to regain the votes of the Gambian people, walla support of the Gambian people, ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a balafaa warata. And then, you know, in addition, nte lafita muŋ laa la jee doroŋ wo le ɲiŋ ti ko Barrow ɲanta a ye a loŋ ko as much as he continue talking, people get more to hate him. And also he should understand ko niŋ a maŋ taa niŋ hakkiloo la, wallahi a be a faŋ je la kuu kono muŋ ye a loŋ ko a be a faŋo, a be a kijoo fara la baake. Yoo, wo kamma la m be tenturoo ke la aniŋ jayiroo moolu minnu ye a loŋ ko i ka n lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ maa Pa Manneh. Ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.